Dunia nyang geutanyoe udeb uroe nyoe adalah dunia nyang memang hana treb lé geutanyoe akan tasaksikan bersama thon salah sidroe keuturonan Nabi, dan gobnyan teumasok ureuëng mulia nyang meunurot seubahagian riwayat, gobnyan ka lahé tinggai neupreh utosan dari Allah untuk menjadi pemimpin dunia. Nyang lôn tuan maksudkan adalah beliau nyang seulama nyoe geutanyoe preh-preh, yaitu Imam Al-Mahdi. Terkadang seubahagian ureuëng tanyong, "Teungku, peu kheueh Imam Mahdi mantong treb tron?" Maka lôn jaweueb, hana treb lé. Pakon meunan? Karena watée takalon kondisi zaman nyoe nyang ka le that fitnah-fitnah Dajjal, mulai ureuëng jak peugét konser hana malée lé, mulai ureuëng jak peugét maksiet di ateueh jalan Allah hana malée lé, mulai daripada aneuëk muda, aneuëk mudi duek sajan dua hana muhrim pih hana malée lé, mulai daripada kondisi nanggroe geutanyoe juga hana jeulaih lé, ekonomi ka hana jeulaih lé, politik ka hanco dan sebagainya. Maka kondisi nyang lagée nyoe, adik-adik, bék neuanggap mantong treb atau bék neupeumeu'en-meu'en lé droe droeneuh di ateueh bumoe Allah nyoe, karena siat teuk geutanyoe akan bertemu dengan Imam Al-Mahdi nyan. Maka Allah mantong neupeutheun bumoe nyoe dari laknat, ya, seulama mantong na ulama sajan geutanyoe. Droeneuh nyoe neujak keunoe jak beuet adalah melanjutkan generasi ulama nyang sehingga bumoe nyoe gohlom dilaknat kreueh oleh Allah. Meunyoe hana lé ulama, adik-adik, hana peue harab lé udeb dunia geutanyoe treb-treb, karena memang geutanyoe siat teuk akan trok uroe kiamat. Maka nyoe introspeksi bagi droen mandum, hai adik-adik sekalian, jak keunoe jak beuet nyan adalah jihad droeneuh. Kon sembarangan droen jak beuet keunoe, jak seumata manoe-manoe, pajoh bu gratis bak Abiya Jeunieb, hana. Meunyoe sungguh-sungguh jak beuet keunoe bak Abiya Jeunieb, lakée peutuah bak beliau, beuet sajan beliau, ikot peurintah beliau, droen nyan ka teumasok jihad. Soe peugah? Teungku Habibie kon. Rasulullah sendiri yang bersabda, "Man talabal ilmi," soe nyang menuntut ilmu, "fahuwa jihadun hatta yarji'." Maka di ureuëng nyang menuntut iéleumé nyan jihad trok sehingga gobnyan woe keudeh hana lé jak beuet bak dayah. 7 thon bak dayah, maka 7 thon pahala droen jihad. Hana sembarangan pahala jihad nyan, dan hana mandum ureuëng jeuet meurumpok pahala jihad. Ketika teungoh beujihad geutanyoe bak dayah meuninggai, maka meunurot Imam An-Nawawi Al-Bintani, nyan droen ka syahid di jalan Allah. Meunyoe ka syahid, beujihad di jalan Allah, nyan pahala nyang paleng mangat, pahala nyang hana harga. Nyang Rasulullah beusabda, ureuëng maté syahid nyan adalah keulompok nombor ilée lheueh daripada ulama. Kiban hayeue man? Geutanyoe kon memang ulama, memang Teungku. Lôn teungoh lôn jak beuet untuk regenerasi ulama, tapi gohlom jeuet meuninggai dalam keuadaan nyan, fahuwa jahidun, ureuëng nyan dalam keuadaan berjihad kepada Allah. Meunoe maksud lôn tuan. Geutanyoe ureuëng awam, mantong jak beuet mungkin kitab Dhamun, Tamat pulpen tabaca mungkin kitab Bajuri. Mantong jeuet keu ureuëng awam, ulama gohlom, teungku gohlom. Tapi meunyoe droeneuh maté dalam keuadaan nyang lagée nyan, insya Allah Rasulullah bersabda, itu pahala jihad hatta yarji'. Kalau dia lulus dari dayah, sungguh dia akan juga dapat pahala jihad. Nah, jinoe Abu Tu hana lé. Ya, ya kan? Ulama-ulama rayeuk. Soe ulama-ulama rayeuk selain Abu Tu inoe nyang tuha tapeugah ju? Murid Abuya Muda Wali nyang alim tapeugah laju uroe nyoe soe, hana lé. Kiban cara man meunyoe hana lé? Karena uroe nyoe murid-murid Abuya Muda Wali diakui kealimannya, diakui ketasawufannya, ketawaduannya, dan ureuëng-ureuëng nyang rayeuk dalam ileumé. Hana lé tu. Aci neumita seluruh Aceh mantong na murid Abuya Muda Wali, hana lé. Tanda berarti ulama ka mulai hana lé. Droeneuh na teupeu tanda bahwa ulama hana lé nyan na saboh tanda rayeuk nyang Nabi sabdakan dalam sabda beliau, lôn baca. "La taqumus sa'ah," han trok masa kiamat nyoe, "hatta yurfa'ul ilmu," hingga ilmu itu diangkat. Lôn ulang sigoe teuk, adik neudeungoe siat. Nyoe kon bahasa lôn tuan, bahasa sidroe insan nyang paling mulia di dunia nyoe. "La taqumu sa'ah," kiamat nyan han trok, han trok kiamat nyan. Kecuali ketika geutanyoe ka menghadapi saboh masa yang disebut dengan yurfa'ul ilmu, ilmé ka diangkat oleh Allah. Nah, jinoe pertanyaan jih, Teungku, peu kheueh kira-kira ilmé ka diangkat uroe nyoe oleh Allah? Ha, geutanyoe introspeksi uroe nyoe, arti jih bék meu'en-meu'en lé di dunia nyoe. Pane na muphom geutanyoe kadang teungoh jak beuet, ka na laporan Imam Mahdi ka trok keudeh Palestina. Ék na teumpat lom tamat pulpen, tamulang kitab ngon Abuya Jadid. Hana, Teungku, tanyoe mandum agam wajéb muprang. Ék na sempat tanyoe tamamat gayong dak ék manoe lam kulah. Hana lé, peuduek kulah aju peuduek tingkat igoe muprang. Singoh meunyoe ka trok Imam Mahdi, hana lé keuseumpatan di geutanyoe tamat kitab, tamat kitab Dhamun, Bajuri, hana lé. Maka sigohlom nyan keujadian, mari sama-sama di geutanyoe memperjuangkan agama Allah dengan cara regenerasi ulama atau droeneuh jak beuet keunoe.